vie sereine. Il est de toute justice que la mère choisisse la bonne de ses enfants. L'Altière Montespan nous apparaît sanglé dans des corps de brocart où des œufs de pigeons sont des perles. Sa gorge aux fraîcheurs de bourgeons met des fleurs de pêcher sous sa tête bouclée. Elle veut l'habit d'or dont la richit l'anglais. Toute la cour pour elle est un peuple de joncs. Innombrables corbettes, unanimes plongeons, quand la fureur l'étouffe et la cloue, étranglée. La gouvernante prude des murs du bâtard, son esprit redoutable aux ventouses de poulpe, les yeux levés au ciel, s'excusant pour la culpe, du sinil phibis capte un dernier regard. Et qu'on ne vous va à croire en sa morne colère, Apollon s'embourbait dans l'amour ancillaire.